Bonjour à toutes et à tous. Aujourd'hui, nous allons plonger dans les sonnets de Louise Labbé, une poétesse emblématique de la Renaissance française. À travers ses vers, Labbé exprime avec passion et finesse les thèmes de l'amour et de la douleur et de la beauté. Préparez-vous à découvrir un recueil riche en émotions et en réflexions, où chaque sonnet est une véritable œuvre d'art littéraire. Premier sonnet. Point n'eut Ulysse, ou si quelqu'un jamais, plus subtil fut de ce divin visage, rempli d'honneur, de grâce et d'égards, prévu ces deuils et tourments que j'endure. Pourtant, amour, tes beaux yeux ont ouvert, tes blessures en ce cœur innocent, déjà ta proie et séjour de ta flamme, que de toi, seul pour venir le remède, cruel au destin qui, me piquant du dard, du scorpion ne me promet secours, que du venin même qui m'a blessé. Oh, je t'en prie, éteins la seule peine, mais laisse-moi ces désirs précieux, sinon, hélas, il faudra que j'en meure. Deuxième sonnet. Ô beaux yeux bruns, ô regard détourné, ô chaud soupir, ô larmes épandues, ô noire nuit vainement attendue, ô jour luisant vainement retourné, ô triste plein, ô désir obstiné, ô temps perdu, ô peine dépendue, ô mille morts en mille rêtes tendus, ô pire mot contre moi destiné, ô riz, ô front, cheveux, bras, mains et doigts, ô lutte plaintif, viol archer et voix, tant de flambeaux pour âdre en une femelle, de toi mes plaints, que tant de feux portant, en tant d'endroits si disseux, mon cœur t'attend. N'en sur toi volé quelque étincelle? Troisième sonnet. Ô long désir, ô espérance vaine, triste soupir et larmes coutumières, a engendré de moi maintes rivières, dont mes deux yeux sont source et fontaine. Ô cruauté, ô dureté inhumaine, piteux regard des célestes lumières, du cœur transi, ô passion première, estimez-vous croître encore mes peines? Qu'encore amour sur moi son arc essaie, que nouveau feu me jette et nouveau dard, qu'il se débite et pis qu'il pourra face. Car je suis tant navré en toutes parts, que plus en moi une nouvelle plaie, pour m'empirer, ne pourrait trouver place. Quatrième sonnet. Depuis qu'amour cruel empoisonna, premièrement de son feu ma poitrine, toujours brûlait de sa fureur divine, qui un seul jour mon cœur n'abandonna. Quelque travail dont assez me donna, quelques menaces et prochaines ruines, quelques pensées de mort que tout termine, de rien mon cœur ardent ne s'étonna. Tant plus qu'amour nous vient fort assaillir, plus il nous fait nos forces recueillir, et toujours frais en ses combats fait être. Mais ce n'est pas quand rien nous favorise, s'il que les dieux et les hommes méprisent, mais pour plus fort contre les forts paraître. Cinquième sonnet. Claire Vénus, qui erre par les cieux, entends ma voix qui en plein chantera, tant que ta face au haut du ciel luira, son long travail et souci ennuyeux, mon œil vaillant s'attendrira bien mieux, et plus de peur te voyant jettera, mieux mon lit molle de larmes baignera. De ses travaux voyant témoin des yeux,
dont des humains sont les lacets esprits, de doux repos et de sommeil épris. J'endure mal tant que le soleil luit, et quand je suis cassée, toute cassée, et que me suis mis sur mon lit lassé, crier me faut mon mal toute la nuit. 6e sonnet. 2 ou 3 fois bienheureux le retour de ce clair astre, et plus heureux encore, ce que son œil de regarder au nord, que celle-là recevrait un bonjour, qu'elle pourrait se vanter d'un bon tour, qui baiserait les plus beaux dont la flore, le mieux s'entend que jamais vit aurore, et y ferait sur ses lèvres séjour. C'est à moi seul à qui ce bien est dû, pour tant de pleurs et tant de temps perdu, mais le voyant tant lui ferait la fête, tout emploierait de mes yeux le pouvoir, pour dessus lui plus de crédit avoir, qu'en peu de temps ferait grande conquête. 7e sonnet. On voit mourir toute chose animée, lors que du corps l'âme subtile part. Je suis le corps, toi la meilleure part. Où es-tu donc, ô âme bien-aimée? Ne me laissez pas si longtemps pâmer. Pour me sauver, après viendrait trop tard. Las, ne mets point ton corps en ce hasard. Rends-lui sa part et moitié estimée. Mais fais, ami, que ne soit dangereuse cette rencontre et revue amoureuse, l'accompagnant non de sévérité, non de rigueur, mais de grâce amable, qui doucement me rend ta beauté, jadis cruelle, à présent favorable. Sonnet 8. Je vis, je meurs, je me brûle et me noie, j'ai chaud, extrême en endurant froideur. La vie m'en est trop molle et trop dure, j'ai grand ennui entremêlé de joie. Tout en un coup, je ris et je larmoie, et en plaisir moins greffe, tourment j'endure. Mon bien s'en va et à jamais il dure. Tout en un coup, je sèche et je verdoie. Ainsi, amour inconstamment m'amène, et, quand je pense avoir plus de douleur, sans y penser, je me trouve hors de peine. Puis, quand je crois ma joie être certaine, et être en haut de mon désir heure, il me remet à mon premier malheur. 9e sonnet. Tout aussitôt que je commence à prendre, dans le molle lit le repos désiré, mon triste esprit hors de moi retiré, s'envers vers toi incontinent se rendre, lors mes avis que dedans mon sein tendre, je tiens le bien où j'ai tant aspiré, et pour lequel j'ai si haut soupiré. Quand de sanglots est souvent cuité fondre, ô doux sommeil, ô nuit à moi heureuse, plaisant repos plein de tranquillité, continuez toutes les nuits mon songe, et si jamais ma pauvre âme amoureuse ne doit avoir de bien en vérité, faites au moins qu'elle en ait en mensonge. 10e sonnet. Quand j'aperçois ton blond chef, couronné d'un laurier vert, faire un luth si bien plaindre, que tu pourrais à te suivre contraindre, arbre et roc, quand je te vois orné, et de vertus 10 000 environné, ô chef d'honneur plus haut que nul atteindre, et des plus hauts des louanges éteindre, leur dit mon cœur en soi passionné, tant de vertus qui te font être aimé, qui de chacun te font être estimé,
ne te pourrait ainsi bien faire aimer, et, ajoutant à ta vertu louable, ce nom encore de maître pitoyable, de mon cœur doucement enflammé. 11e sonnet. Ô doux regard, ô yeux pleins de beauté, petit jardin plein de fleurs amoureuses, où sont d'amour les flèches dangereuses? Tant à voir, mon œil s'est arrêté. Ô cœur félon, ô rude cruauté, tant tu me tiens de façon rigoureuse, tant j'ai coulé de larmes langoureuses, sentant l'ardeur de mon cœur tourmenté. Donc mes yeux tant de plaisir avec, tant de bons tours par ces yeux recevaient, mais toi, mon cœur, plus les voix s'y complaire, plus de languisse, plus en un de souci. Or devinez, si je suis aise aussi, sentant mon œil être à mon cœur contraire. 12e sonnet. Lutte, compagnon de ma calamité, de mes soupirs témoins irréprochables, de mes ennuis contrôleurs véritables, tu as souvent avec moi lamenté, et tant le pleur piteux t'a polesté, que, commençant quelques sons délectables, tu le rendais tout soudain lamentable, feignant le ton que plein avait chanté, et si tu veux efforcer au contraire, tu te détends, et si mes contraintes terres, même voyant tendrement soupirer, donnant faveur à ma tante triste plainte, en mes ennuis me plaire, suis contrainte, et d'un doux mal douce fin espérer. 13e sonnet. Oh, si j'étais en ce beau sein ravi, de celui-là pour lequel vais mourant, si avec lui vivre le demeurant, de me court jour ne m'empêchait envie, si ma colombe me disait, cher ami, contentons-nous l'un l'autre, s'assurant que je t'embête, Eurype, ni courant, ne nous pourra disjoindre en notre vie, si de mes bras le tenant accolé, comme du lierre et l'arbre ensorcelé, la mort venait de mon aise envieuse, lorsque, soif, plus il me baiserait, et mon esprit sur ses lèvres fuirait. Bien, je mourrais plus que vivante, heureuse. Sonnet 14. Tant que mes yeux pourront larmes épandre, à l'heure passée avec toi regretter, et qu'aux sanglots et soupirs résister, pourra ma voix est un peu faire entendre, tant que ma main pourra les cordes tendre, du mignarde lutte pour des grâces chanter, tant que l'esprit se voudra contenter, de ne vouloir rien fort que toi comprendre. Je ne souhaite encore point mourir, mais quand mes yeux je sentirai tarir, ma voix cassée et ma main impuissante, et mon esprit en ce mortel séjour, ne pouvant plus montrer signe d'amante, prierait la mort noircie non plus clair jour. Sonnet 15. Pour le retour du soleil honoré, le zéphyr, l'air serein, lui appareille, et du sommeil, l'eau et la terre éveillent, qu'il ait gardé l'une de murmurer, en doux collant l'autre de se parer, des maintes fleurs de couleurs non pareilles. Ja, les oiseaux et arbres font merveille, et aux passants font l'ennui modéré. Les nymphes ja en mille jeux s'abattent, au clair de lune
et dansant l'herbe abattant. Veux-tu, Zéphyr, de ton heure me donner, et que par toi tout me renouvelle? Fais, mon soleil, dès vers moi retourner, et tu verras s'il ne me rend plus belle. Sonnet 16. Après qu'un temps la grêle et le tonnerre ont le haut mont de Caucase battu, le beau jour vient de lueurs revêtu. Quand Phébus à son cerne fait en terre, et l'océan il regagne à grand air, sa sœur se montre avec son chef pointu, quand quelque temps le Sparte a combattu. Il prend la fuite et son arc y désert. Un temps t'es vu et consolé plaintif, et défiant du mon feu peu hâtif. Mais maintenant que tu m'as embrassé, et suis au point auquel tu me voulais, tu as ta flamme en quelque eau arrosée, et est plus froide qu'être je ne saoulais. Sonnet 17. Je fuis la ville, et temple et tout lieu, esquelle prenant plaisir à t'ouïr plaindre, tu pus, et non sans force, me contraindre de te donner ce qu'estimais le mieux. Masque, tournoi, je me sens ennuyeux, et rien sans toi de beau ne me puis peindre, tant que, tâchant à ce désir étreindre, est un nouvel objet faire à mes yeux, et des pensées amoureux me distraire, des bois épais je suis la plus solitaire. Mais j'aperçois, ayant erré maintes tours, que si je veux de toi être délibre, il me convient hors de moi-même vivre, ou fait encore que loin soit en séjour. Sonnet 18. Baise mon corps, rebaise-moi et baise. Donne-moi un de tes plus savoureux, donne-moi un de tes plus amoureux. Je t'en rendrai 4 plus chauds que braise. Las, te plains-tu? Ça que ce mal j'abaise, en t'en donnant 10 autres doucereux. Ainsi mêlant nos baisers tant heureux, jouissons-nous l'un de l'autre à notre aise. Leur double vie à chacun en suivra, chacun en soi et son ami vivra. Permets m'amour penser quelque folie, toujours suis mal vivant discrètement, et ne me puis donner contentement, si hors de moi ne fait quelque saillie. Sonnet 19. Diane étant en l'épaisseur d'un bois, après avoir maintes bêtes assénées, prenait le frais de nymphes couronnées. J'allais rêvant, comme fait maintes fois, sans y penser, quand j'ouïs une voix qui m'appela, disant, nymphe étonnée, que ne t'es-tu vers Diane tournée? Et, me voyant sans arc et sans courroie, qu'as-tu trouvé, ô compagne, en ta voix, qui de ton arc et flèche est fait proie? Je m'animais, répondre à un passant, et lui jetai en vain toutes mes flèches, et l'arc après, mais lui les ramassant, et les tirant me fit sans et sans brèche. Sonnet 20. Prédit me fut que devait fermement un jour aimer celui dont la figure me fut décrite et sans autre peinture. Le reconnus qu'en vit premièrement, puis le voyant aimer fatalement, pitié je pris de sa triste aventure, et tellement j'ai forcé ma nature, qu'en tant que l'eût aimé ardentement, qui ne pensait qu'en faveur devait croître,
ce que le ciel et destin firent naître. Mais quand je vois si nubile après, vent si cruel et temps horrible orage, je crois qu'étaient les infernaux arrêts qui de si loin mourdissaient ce naufrage. Sonnet 21. Quelle grandeur rend l'homme vulnérable, quelle grosseur, quel poil, quelle couleur, qui est des yeux les plus omnieleurs, qui fait plutôt une plaie incurable. Quel chant est plus à l'homme convenable, qui plus pénètre en chantant sa douleur, qui un doux luth fait encore meilleur, quel naturel est le plus aimable. Je ne voudrais le dire assurément, ayant amour forcé mon jugement, mais je sais bien, et de temps m'assure, que tout le beau que l'on pourrait choisir, et que tout l'art qui aide de la nature, ne me saurait accroître mon désir. Sonnet 22. Luisant soleil, que tu es bien heureux de voir toujours de t'ami la face, et toi, sa sœur, qu'Endymion embrasse, tant te revêt de miel amoureux. Mars voit Vénus, Mercure aventureux, de ciel en ciel, de lieu en lieu se glace. Jupiter remarque et maintes places, ses premiers ans plus gais et chaleureux. Voilà du ciel la puissante harmonie, qui les esprits divins ensemble lie, mais s'il avait ce qu'il aime lointain, leur harmonie et ordre irrévocable se tourneraient en erreurs variables, et comme moi travailleraient en vain. Sonnet 23. Ne prenez, dame, si j'ai aimé, si j'ai senti 1000 torches ardentes, 1000 travaux, 1000 douleurs mordantes, si, en pleurant, j'ai mon temps consumé, las que mon nom n'en soit pas vous blâmer. Si j'ai failli, les peines s'en pressentent, n'aigrissez point leurs pointes violentes. Mais estimez qu'amour a point nommé, sans votre ardeur d'un Vulcain excusé, sans la beauté d'Adonis accusé, pourra, s'il veut, plus vous rendre amoureuse, en ayant moins que moi d'occasion, et plus d'étranges et fortes passions, et gardez-vous d'être plus malheureuse. Sonnet 25. Sonnet la belle Cordière. Las, ces 8 jours, pourquoi l'ai-je dû voir, puisque ses yeux allaient âdre mon âme? Donc, amour, faut-il que par ta flamme soit transmuée notre heure en désespoir? Si on savait d'aventure prévoir, ce que vient alors plein pointure et blâme, si fraîche fleur évanouir son bâme, et que tel jour fait éclore tel soir, si on savait la fatale puissance, que vie aurait échappé sa présence, sans tarder plus que vite l'aurait fui. Las, que dis-je? Oh, s'il pouvait renaître, ce jour tant doux où je le vis paraître, Roissel léger, comme j'irais à lui. Et voilà, nous arrivons à la fin de notre exploration des sonnets de Louise Labbé. À travers ses vers, Labbé nous a transportés dans un voyage émotionnel intense, explorant les thèmes de l'amour, de la douceur et de la beauté avec une finesse remarquable. Merci de m'avoir accompagné dans cette découverte littéraire. Si cette vidéo vous a plu et que vous souhaitez continuer à explorer d'autres œuvres avec moi, pensez à vous abonner et activer la cloche pour ne rien manquer de nos futures lectures. Laissez un pouce bleu et partagez vos impressions dans les commentaires. Merci de votre attention
et à très bientôt pour de nouvelles aventures littéraires.